Lékoda Monoranjan Pegu YouTube channel sopé appíngém asin ara sokki kumríksugélam. Ako ngoluk Kharmuti dokké Anand Vihar terminal bo station dokké, train station dokké pídodém éddíko kapé ngolu gítoji, édém ajjoko léngkan bipé médung. Lékomíl yubdung, lékomíl teddung. Ako phone dém, ako mobile dém kangarakung. Appíngé édé mobile, mobile dém lékom kadung, sé kaibo yubladung. Kaibo soman nadung. Odokké Yapgurit porila ngo nani ekkebare obostahin. Olokké latrine kérok kar namaye, olokké tani gíaye, gíkubé gílabé dorjar kingé kingku ro, birat kosto de. Supak Delhi station sok pítakbo. Baap re baap. Okolop gíyén, okolop gíman, rupa station dé okolop tolop dung. Kanggabai mennang kuma. Ngolu supak Anand Vihar terminal, junction dokké gíngélam Notun Delhi dokké, ngolu Purana Delhi dokké gípamna gídubo. Delhi Mohanagar araso ngolu kapé gígola duji, yumado, Amritsar pé gínané, okolo kapé duji édé appídém ajjoko léngkan bipé émna médu. Odokké ngoluk sé Delhi Mohanagar arasok duné ngoluk kitab loksin poripanam. Édé jitu Delhit Lal Killa ase émna ngolu jitu kitabot pori paisilu, édém sinda léngkan bipé émna médung ajjoko, ngo kapé gígol duji ajjoko appíngém léngkan bipé émna médung ajjoko kalek polai. Punjab Amritsar gínam légang supak Delhi so toyal dung. Ngolu gípanané bus dé supakpé gímada. Supakpé dukkumada, sé bus station so dung. Airupé kheli meli mutpé lumabo. So tani ai dudo son, tani émpina mukhagané dokai dé dudo son. Aipé kosto dak. Asolote sémpiné gíkumanam lampélo gípé airupé kosto dak, émpinakom kapiyébon. Kosto dakom gípanam porikang gíparu ébo. 1000 né bhara dém bulu ngoluk kolok ladung, 5000 pé ladung, édém bilayam. Mane tani émpé matoi kumabong bulu. Airupé kostolo gípanam pidung. Sage Punjab bala aidak émna ludak. Punjab bala samar bima, Punjab bala tani bulu sida sidi da. Kintu Delhi sok tani kídí na, ajjoko bulu ango gamdang na. Tothapiyo supak ngolu Delhi sokké yuma bus lo kanggelam Punjab pé rokom ba píyé, odokké Punjab dokké Amritsar dém ngolu yangko gíla kaibo. Train do sala dudodém okkom sin donamém dotoma. Émpila supak soggíng lambu so footpath loggíng langgelam samosa ek plate ko latak, édém dolík popé. Ém dhora sugelam gípayebo. Odok gípímílo ayob donam panam miyekubona. Odok supak sémmíng ajjoko dhora sulík genam dupadakbo. Wah, sé Mohanagar tayasok lambé. Émpila sé lambé kaik soksin dé aru lambé dung. Hatapak main asorit panam do ide. Wah. Sé lambé dé ngolu gígol dungko lambé dé. Ako dé lambé dok kaik bala hin ako lambé. Ako kaik bala hin town é. Bapre ba, ngo danok paling bujil lama. Iman dhuniya poribekh mane buluk koso turpai ajjoko pani dé kinparung gamdak. Kumamílo so turpam na turrama, gígotar gígotar gígolama, airupé kosopanam jagga. Karon sok tani kídí dé aro agom mapir koi nai luma. No agom no ajjoko Hindi agom no lukalak lukalak gamna lubomílo kinpa lage aru. Bulum yakpanam ma, topanam ma, bulukolo poisang labat panam ma, édémbak sinta bomna lula. Amme seru seru sugelam gígong émna dong, yame mumbure gígong émna dong, ambi gelam ngo dusabom gel gígolung, Delhi Mohanagari araso sinda. Ngo Mésoi mangai. Okumérangé taumílo ma, ngomé majiana bírmé bírangé taumílo ludungai. Okolo bírana? Delhi, Mumbai. Émpila dé, émpé lumanna magom araropé silo bastob ikang. Émpila Delhi, Mumbai, Delhi sok jaga kíném kabegdung. Ngolu ko kado kitabém poriyémílo ludungai. দিল্লীত লালকিল্লা আছে। Asalte oro kitabém pak poridungai. Supak aro aro Lal Killa dém kabegdung. Asin sé airu aipé mépodung. Karon Lal Killa sém rasok kabegdung. Sé je Lal Killa dé. Kitablok porinam Lal Killa dé sé bona. Wow. Delhi Lal Killa, bapre bap. Soubhagyo mane, kabegé émnai mésumangai. Émpila gomín kapadung. Namo Siddhanama, namo Hindu mondir ako hé. Élé Hindu mondir é. Yumé 8:56 kabo. Supak mutpa Delhi mohanogor sé dhuoli kuoli ekkebare dhua dhua okkom hine kabeg mabo. Pura dhua supak. Ekkebare kuoli dhuoli, muksuba sala okkom hine kabeg mabo ngodém pildu. Odokké soggolok, Delhi mohanogor ara sok duné video tém soggolok mapodubong.